AFS nunatsinnut tulluarsarniarlugu suliaqarneq ukioq manna maajimiit aallartinneqarpoq. Taassuminnga suliaqartoq Karoline Sommer Københavnimi AFS-ip qutsassaqarfiani atorfeqartinneqartoq ukioq ataaseq suliaqassaaq taallugu AFS Grønland. Nunatsinnit 2015-imi 20 AFS-eriarput sulilu amerliartorlutik. Nunatsinnut tulluussarniarneq pillugu Karoline Sommer oqarpoq kulturerput immikkuullarissummat tulluarsaaneq pisariaqalersimasoq. Uagut kalaallit akornatsinni immitsinnut oqaluuteriaserput aamma immikkuullarissuulluni, taamaammat pissusissamisoorpoq AFS nunatsinnut tulluussarlugu immikkut aaqqissuussinissaq, tassa uanga suliama ilaat. Tulluussaaneq Ilulissani nammineq kajumissuseq atorlugu suleqatigineqartut amerlanerisugut ingerlanniarneqartoq Karoline Sommerip oqaatigaa. Maani kajumissuseq atorlugu suleqatigut amerlanerisigut taavalu aamma paasissutissat pigisagut maannakkut qallunaatuinnaq ingerlanneqarput, taava tamarmik paasissutissat nunatsinnut attuumassusillit tamaasa aamma kalaallisuunngussapput. Taamaasilluta AFS-imi ingerlatsinerput Kalaallit Nunatsinni taamatut tulluarsarneqarsinnaavoq. Nunatta Inuttussusia eqqarsaatigalugu ukiumut 20 AFS-eriartartut amerlasut aamma oqaatigaa. Aamma avannaanit aallartoqartarluni sulili amerlanerusinnaammata Ilulissani AFS-ip peqatigiiffiata nukittorsarneqarnissaa pisariaqartoq oqaatigaa. Taamaammat Ilulissani AFS peqatigiiffia assorujussuaq uummaqsaqqikkusukkaluaqaara, taamaammat suleqatissanik ujarlerpunga maani AFS-imi kivitseqataasinnaasunik. Kikkut kivitseqataasinnaappat? Kikkulluunniit, tassa inuusuttuugaluarunik, utoqqasaajugaluarunik, kikkulluunniit suleqataasinnaapput. Soorlu assersuutigalugu maannakkut nunarsuatsinni nammineq kajumissuseq atorlugu suleqaterpassuaqarpugut, kikkulluunniit tassa suleqataasarput. Ilulissani maannakkorpiaq amigaatigaara nammineq kajumissuseq atorlugu AFS-imi suleqataasinnaasut. Soorlu ila assersuutigalugu inuusuttunik aallartitsiniarutta maani Ilulissaninngaanniit. Taava atuarfimmi kontaktit, taavalu qanormaa apersuisinnaasut, taakkua amigaatigaagut. Tassa taakku assorujussuaq nassaarerusukkaluaqaakka maani Ilulissani. Illoqarfinni allani AFS-ip peqatigiiffiini ingerlalluartoqarpoq soorlu. Nuummi AFS peqatigiiffia namminerluinnaq ingerlavoq, automatiskimik ingerlaarpoq. Taamaammat uagut akuliunneq ajorpugut Københavniminngaanniit. Taava aamma Kujataani aamma AFS peqatigiiffia aamma ingerlalluartupilussuuvoq. Sisimiut aamma peqatigiiffia ingerlalluarpoq. Taavalu Kujataaniit, taavalu aamma immaqa minnerpaamik aamma ukiumut ataasiaq aamma avannaaninngaanniit aallartoqartarpoq. Nunatsinnit AFS-eriartut siullersaraat Marianne Jensen Ilulissaneersoq. Marianne 1966-imi 67-imut USA-miippoq. Oqaatsinik pikkorissusaanut sunniuteqarluarsimavoq, inuunerata sinneranut iluaqutaalluartumik, aamma assigiinngitsunik atorfeqartarneranut sunniuteqarluartunik. Ima nangippoq. Silarsuaq ammarnera, inuit allat, inuiaat allat, allatut ileqqullit, allatut nerisaasillit, allatut periusillit, taakkua inooqatigalugit ulluinnarni inooqatigalugit soorunalimi silarsuaq alla paasinarpoq sungiunneqarluni, aamma tassani paasinarsilluni ila qanorluunniit inooriaaseqaluarutta, kikkuugaluaruttaluunniit naligiippugut. Aappaa pitsaanerunngilaq, aappaa ajornerunngilaq. Tamatta pissutsit assigiinngitsut pissutigalugit taamatut inuuneqalernikuuvugut, taannalu aamma ajunngilaq. Taava aamma taassuma saniatigut imaattoq. Inunnik atuarliornerusunik nalliginninneq imaluunniit ikiuerusussuseq taamanikkut aamma uannut sakkortusarneqarpoq. Marianne pissutsimigut ammaneruneq AFS-ernermini ilikkagaasa ilagaat. Ilikkarpara ammaneruneq, ammarsinnaaneq, inuit saanni sassarsinnaaneq. Taamanikkut USA-mi aamma tamakku atuartitsissutaasarami, kisiannili aamma kissaatigineqartarami aamma massakkut nalunngilara taanna suli atuuttoq. Nunarput pillugu. oqalugiartartussaavugut, oqaluttuartartussaavugut, atuarfitsinni, peqatigiiffinni sorpassuarni. Taamaattumik taanna aamma sungiakkiartuaarnarpoq sassarluni, apeqqarissaarfigineqarluni, taamaattumik taamatut aallartussanngussamaartussat aamma siunnersorusuppakka maannagaaq piareersaleriiqqullugu nunarput pillugu kalaallillu qanoq ittuuneq pillugu oqaluttuartarnissartik aamma piareersalerisinnaavaat, pinngitsooratik tassa taamaattartussaapput. AFS aqqutigalugu sullissineq ajoraluartumik Ilulissani ingerlanerluttoq Mariannep tusarlugu ajuusaarutigaa. Naak siornatigut ingerlalluarsimagaluartoq kaammattuutigaalu aallartilluaqqinnissaa. AFS-imi najoqqutaralugu sullissineq taamanikkut. Angajoqqaarsiaqarnikuuvoq maani arlalippassuarnik suli maaniittunik aamma allat aallarnikuupput. Taamaattumik neriunaqaaq aallartilluaqqinnissaa, nukittorsaqqinnissaa, aammalu kaammattuutiginarpoq inuusuttortagut qaa aallarniaritsi inuiaat qanoq inuusaaseqartut takullugit, imatut fjernsynikkut isiginnaaginnarnagit akuuffigalugit aamma allaavoq ila. Ilikkarlugit, perorsaataaqaaq aammalu sorpassuarnik inuunerup sinneranut atugassanik pissarsiffioqaaq. Imminullu allaat taanna aamma eqqaareerigara. Imminullu allaat ilikkarnerunarluni. Nunatsinni siullersaalluni USA-mi 1966-67-imi AFS-ersimasoq tassa USA-mi Marianne Jensen qutsavigaarput. Karoline Sommer AFS-ip nunatsinnut tulluarsarneqarneranik sulialik ima pissarsiarineqarsinnaavoq. Karoline naggat Sommer aajusaq AFS naggat ORG. Aalisartut piniartullu ulluat malunnartinniarlugu angoqqaanniunnerit ingerlanneqarput. Siullermik sinerissap qanittuani qaleralinniat peqatigiiffiat angoqqaanniutitsivoq. Angoqqaarlunilu Aksel Siegstad. Qaleralinniat peqatigiiffianni ullorsiortuni Akselisumik pisaraajuk. Iluliarsuup Alannguani. Qassinut aallarissi? Qulaaluanut. Qulaaluanut taava una qanoq sivisutigisumik piniarpiuk? Takugakku pisaraara nalunaaqutaa eqqaamanngilara qassinuanersoq. Anginaarsimava? Suu. Ullorsiornissinni pilluaritsi. Qujanaq ilissilu, aalisartut tamaasa aamma pilluaqqaakka. Aalisartut piniartullu ullorsiornissinni pilluaritsi. Qujanaq. Ullumikkut ullaap tungaanut susoqartoq? Tassa pisarnitsitut angoqqaanniutitsivugut, nalunaaqutaq ullaaq manna qulaaluani aallartitsilluta. Qassimmita peqataappat? Tassani peqataapput umiatsiaat 21. Tassa aana siulliup takkussaa, kinamita siulliusimava? Tassa siulliulluni takkuppoq T-54 tikilluni, Aksel Siegstad, maannamut suli tua suli tikinngikkallarpoq, tassa nalunarallarpoq kina tiguissanersoq. Qilanaarineqartarpa massakkut soorlu ukiut tamaasa pisannguatsialersimasoq pisaqaqqaanniutitsineq? Tassa ilumoorpoq, ukiut tamarluinnaasa massakkut pisalerpoq aamma aalisartut allamut saatsilaarlugit, angoqqaanniutsilaartalerpagut massakkut ukiut tamaasa aamma pisarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Ullorsiornissinni pilluaritsi. Qujanarujussuaq. Arfininngornermi Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffiat angoqqaanniutitsivoq. Tassani tikiusseqqaarpoq Peter Olsen. Peter Olsen, sumik pisaraajuk? Oqaatsit Kujalunnguani avataani. Qanoq sivisutigisumik piniarpiuk? Tassa en time sinnerpoq. Siullermik allallaaraluarakku takoqqannginnakku. Tammarakku. Arlaannik tusagaqarpit? Arlaannik aamma pisaqartuarnersuup? Tusaginanga pisaqartunik kisianni malersoqqajorpalupput. Aamma qatsungaavik kisianni taanna aalataarami. Aalisartut piniartullu ulluanni pilluarit. Qujanarujussuaq. Aapeli Lange, peqataasummik qassiuppat? Aamma ullumikkut peqataasut 18-iupput. Tassa angoqqaanniullutillu aamma ukioq manna allaanerulaamik aaqqissuinikuuvugut, aalisartitsiniarpugut, saarullik, uagut, aammalu kanioq. Taakku aamma immikkut pinnattassaqarput pingasut. Taakkua kateriarlugit oqinnerpaat mi pisaqarsimasut pinnattassaqarput. Oqinnerpaat qanoq? Katillugit soorlu saarullik aammalu uagut kaniorlu pisarisimagaanni oqimaalutarlugit ataatsimut taava oqinnerpaat pinnattassaqarput. Pingasuullutik, pingasut pinnassapput. Aamma angoqqaanniuttut pinnattassaqarput. Ilaatigut angoqqaartut aallaat 300 sinneri aamma takujumaarpaat. Una qaammat aallartimmat Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi ilinniartut Kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut pilersaarut pillugu sapaatip akunnera ataaseq sammisaqartinneqarput. Qinngornerit ulorianartut, aatsitassat akui, qanoq aningaasanik naleqarnersut allallu pillugit ilinniartut suleqatigiikkuutaarlutik misissuisimapput. Aningaasat qanoq amerlatigisut isertinneqarsinnaanersut siulliutisariartigu. Piiangassaaq uran, zink, fluorilu taavalu aatsitassat qaqutigoortut. Taakku nassaareriarlutigit taakku kimi naatsorsuussaaniipput. Taakku kiilumut akii aamma ujarpagut. Taakku ujareeratsigit naatsorsorpagut. Qassit tassa underskudissanersut imaluunniit overskudissanersut. Aatsaat ukiut arfineq-pingajussaanni overskud ingerlalissaaq. Taava tassa taakku nassaarigatsigit taanna ukiut 37-nut nassaarivarput 131 milliard isertissasoq. Qanormi ilissi eqqarsarpisi? Tupaallappisi imaluunniit qanoq ippa? Uanga tupaallaatigivaqa. Sooruna? Tassa annertunaarlu. Isertitassat? Ja. Aallaqqaammut naameertuunikuuvunga. Taava uku ingerlatileratsigit taavalu paasissutissat paaseriarakkit. Tassa ajorinngiinnarpara ingerlassasoq. Qinngornerit ulorianartut tatsimut toqqorterneqarnissaat sapussualiornissarlu pillugit tamannalu qanoq kinguneqarsinnaanersoq Arnavaraq Heilmannip misissuiffigisimavaa. Eqqartorneqarpoq ila sapussuaq taanna fluorimik ulikkaartorujussuusoq assigiinngitsorpassuarujussuillu ila. Taava neriorsuipput misissueqqissaartussaallutik aamma nakkutigilluarneqartussaq aamma taanna tatigigaluarpara ila kisianni uagut imaattoq nunarsuaq naalagaaffiginngilarput qanoq iseriataateqarnersoq. Takutinniarpara aamma inuit kukkuluttorteqartarput ila. Aajukorpassuusi aamma takutissat. Tassa aamma chance ima annertutigivoq ila. Taama amerlatigisunik allaat ajutoortoqarsinnaalluni. Aamma uku immaqa aamma teknologiikkut misilittakkamik immaqa peqarnerusimagaluarlutik ajutoortartut. Ersinartukuluuvoq, ersisaarissat amerlasuukuluugaluarput kisianni aamma ila imminut misissorlugit ilisimatuut qanoq oqariartuuteqarpat, qanoq ilimasaarutigisaqarpat. Kalaaliunaagitsoq qallunaaniitsoq aamma allaminngaanniit aamma unissarneqarpugut ila. Arlariupparujussuugami ajutoortoqartitsisinnaasut taava ila qanoq taama perusutsigitigivaa taamalu mianersorniarsarutigillutik navianartorujussuarmik peqarsimagami. Taamaammat aatsitassat allat sammineqartariaqarsorinеqarput. Rubinisiorfiit pilersinneqarsinnaasut amerlasoorujorujussuupput. Qeqertarsuarmi eqqaani, tassaniinnaq rubineqarfeqarpoq 50-inik. Oqaaseqartarpoq nunarsuarmi rubineqarfiit 52-iupput, taavalu taakku 50 Qeqertarsuatsiaaniillutik. Uagut rubiniuterput nunarsuarmi kusanarnerpaapput, mattussutimikkut, qalipaatimikkut, kvalitetsimikkut. Taavalu aamma Pingaarnerpaarpaalluni rubiniutit konfliktfrigami. Tassa naleqarnerpaat piumaneqarnerpaasissaat tamakkua. Suliniarteqarpoq 16. august aamma iserfigalugu takusinnaavarsi. Taakkua silissineq ilikkareernikuuaat aamma ingerlateqqikkusuppaat. Aamma Inatsisartuni aamma saqqummiuppai sapiinnatik aamma kalaallit immineq tamakku suliareqqaarlugit aataat avammut akigineqartalernissaat anguniarsarivaat. Taanna periarfissinneqartuuppat oqarsinnaagaluarpugut Kalaallit Nunarput nunarsuarmi pisorsuunerpaarpaasinnaagaluarpoq rubinit pillugit. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqarsinnaanera akerlilersorneqarlunilu tapersersorneqarlunilu nalornissutigineqarlunilu paasisaqarluartoqaqqaarusuppoq. Ilaalli nalorninngillat. Maannamut paasisakka uanga naapertorlugu ulorianartutut taasinnaanngikkallarpara. Tassami 0,034 procentiusimavoq tappikani Kuannersuarni qinngorneq uran sakkortussaq annertuiarpoq. Kisianni Narsarmiit immaqa akerliisut isaanninngaanniit ulorianarluinnartutut taaneqarpoq. Uanga isumaqatiginngilara. Suliffissaaleqinerujussuaq Kujataani atuikkami. Taavalu aamma akissat Landets karsi, nunatta karsia. Ajornartorsiorluni. Taava periarfissanik ujarlertariaqaratta. Taava ujarlinngikkutta angusaqarnaviannginnatta naaggaartiinnarluta. Ila. Kisianni ulorianarnerpaani annikitsuaraannaagami, annikitsuaqqamik pigigami. Kuannersuarni alfastråling, betastrålingillu annertunerusumik pigivaat. Taavalu gammastråling annikitsumik pigivaat. Taava qanoq paasisariaqarpit tamakku? Paasinarluassagikkit. Ulorianaateqarpat qinngornerit? Qinngornerit siulleq ulorianaateqarpianngitsut uanga paasivara. Taava ammimik unitsinneqarsinnaagami. Taava betastrålingi puaneq pisinnaavoq ulorianarsinnaavoq kisianni aatsaagooq najuussuukkaanni. Taava gammastråling ulorianarnerarpaa taava kisianni annikitsuaraannarmik Kuannersuarmi pigisimavaat. Taava qanoq issava Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat ulorianarpa? Uanga isumaqarpunga ulorianarnerpaanngitsoq. Sooruna taama isumaqarpit? Paasillualerlugu, akuit assigiinngitsullu ilanngutissagaanni tamarmik ulorianarlunilu uloriananngilaq. Taava kisianni isumaqarpunga suliarinissaanut periarfissaqarpoq. Ilinniartut Kuannersuit pillugit nipilersorlutillu aamma isiginnaartitsipput. Suna tamarmi unipput. Sussaaruppugut. Qanoq iliussuugut? Sumukassuunga? Aalisakkat uumasullu tamarmik innarlerneqarput. Nanaat ilakka. Napparsimalerpat? Sooq aamma uran ammarparput? Kujataani Ilinniarnertunngorniarfimmi Campus Kujallermi ilinniartut Kuannersuit pillugit sammisaqarnerat nipilersuummik naggatissavarput. Aatsitassarsiorneq aallartissappat kingunissaa qanorluni taava issappat sulisussammi aamma tikeraanissapput nunarpullumi taava suliffigerlugu. Neriuppugut aamma iluaqutaassasoq nunatsinnut tamatta. Nunatsinnaagu siumut ingerlassaappagunga uninnata. Sapinngilarput kalaaliugatta. Taava ajutoortoqassappat pinngortitarlu aamma mingutsitaalluni. Ullumi ajornutaassappat kingunissaa qanortumi taava issappat. Tikeralerpata aamma allamiut kalaallillu taava ikinnerulerlutik. Inuunerput aamma allanngussavaat kalaaliuneq taava tammakassavaat. La, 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 Atitassaasiortoqillersorpiuk imaluunniit nunarput talligineruiuk isumagut tamarmik pisariaqarput kalaallit peqqissumik kinusariaqarput pisariititaasut atortariaqarpagut killissamik titarsisariaqarpugut nunarput talligalugu takkutissavarput ataatsimoorluta siumut aqqutissavara.